Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӑшӑллӑ вирус ҫаклатасран сыхлӑх эмелӗ пулӑшать. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Енре 90 пин ытла ҫынна вакцинаци тунӑ. Хысна пуянланать. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан республикӑн кӑҫалхи хысни ытларах тулса пырать. Кун пирки паян Чӑваш Ен Правительствин черетлӗ ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Шупашкарта ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑрту иртет. Раҫҫейри ҫамрӑк гимнастсен пиллӗкмӗш спартакиадӑна пуҫтарӑнаҫҫӗ. Тутарстанра паян хурлӑх кунӗ аса илтеретпӗр ҫу уйӑхӗн 11-мӗшӗнче кӳршӗсен тӗп хулинче пысӑк инкек пулнӑ. Хусанти 175-мӗш гимназире 19 ҫулти ҫамрӑк шкулта вӗренекенсене пӑшалпа пеме пуҫланӑ. Ҫичӗ ача, пӗр вӗрентекен тата шкул ӗҫченӗн пурнӑҫӗ татӑлнӑ, сусӑрланнисем те пур. Чӑваш Республики тарӑннӑн хурланнине пӗлтерсе Шупашкарти Республика тӳремӗнче вӑхӑтлӑх мемориал йӗркеленӗ. Пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлнисене асӑнса хула ҫыннисемпе хӑнисем паян кунӗпех кунта чечек, ҫурта, тетте таврашӗ илсе килсе хучӗҫ. Халӗ ытти хыпарсем патне куҫар. Паян пӗтӗм ҫӗршыври медицина сестрин кунӗ. Кӑҫалтан вӗсем те, фельдшерпа акушер пунктӗнче ӗҫлекенсем те Ял фельдшерӗ программӑпа ӗҫе вырнаҫма пултараҫҫӗ. Тӗрев укҫиллӗ пулас текенсен йышӗнче ҫывӑх вӑхӑтра алла диплом илекенсем те пур. Шурӑ халат тӑхӑннӑ ҫамрӑксем фонендоскоппа чӗре таппине, ӳпкере хӑйӑлтату пуррипе ҫуккине тӗрӗслеҫҫӗ. Лабораторире тӗпчекен, акушер, медицина сестри тата ытти те. Шупашкарти медицина колледжӗнче тӗрлӗ енпе ҫулсерен 500 студент вӗренсе тухать. Халӗ вӗсен шӑпах малашлӑхри ҫула суйламалли вӑхӑт. Хӑш енпе тата ӑҫта ӗҫлеме каймалла? Диана Иванова хӑйӗн ӗҫ вырӑнне ялта ҫеҫ курать. Эпӗ кӗҫех Шупашкарти медицина колледжӗнчен вӗренсе тухатӑп. Алла диплом илнӗ хыҫҫӑн тӑван Муркаш районӗнче фельдшерпа акушер пунктӗнче ӗҫлеме шухӑшлатӑп. Земский фельдшер программӑпа усӑ курасшӑн. Унпа килӗшӳллӗн ялсенчи ФАПа ӗҫлеме каякан фельдшерсене 500 пин тенкӗ уйӑрса парӗҫ. Ҫамрӑк специалистсемшӗн ку питӗ вырӑнлӑ пулӑшу тесе шутлатӑп. Республикӑра ку хутӗнче тӗллевлӗ вӗренсе яла ӗҫлеме каяс текен ҫӗре яхӑн студент килӗшӳ тунӑ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ сестра ӗҫне алла илет. Професси илекенсен халӗ хӗрӳ тапхӑр. Вӗсемшӗн ку уйӑхра юлашки лекцисем пыраҫҫӗ. Студентсем хӑйсем тӗллӗн ӗҫлеме пуҫличчен опыт пухаҫҫӗ. Хальлӗхе эпӗ диплом умӗнхи практикӑна Ҫӗнӗ Шупашкарти васкавлӑ пулӑшу медицина подстанцине ҫӳретӗп. Аслӑ ӗҫтешсем мӗнле ӗҫленине кура вӗсенчен вӗренсе пыратӑп. Паянхи куна тӗрлӗ медицина пулӑшӑвӗ пама вӗрентӗм. Укол тунипе давлени виҫнисӗр пуҫне ҫыннӑн тӗрлӗ чирӗсене, вӗсен паллисене уйӑрса уйӑрма хӑнӑхса пыратӑп. Ял фельдшер программа ӗҫлеме пуҫланӑранпа Чӑваш Енре 81 ҫын ялсене ӗҫлеме кайнӑ. Вӗсенчен вуннӑшӗ вара аякри вырӑнта вӑй хурать. Пилӗк ҫултан кая мар ӗҫлемелле. Ҫакӑншӑн 500 пин тенкӗ параҫҫӗ. Аякри ял пулсан вара 750 пин тенкӗ илееҫҫӗ. Килӗшӳре ҫапла палӑртаҫҫӗ. Кун пек хут ҫыракансен йышӗ кӑҫалтан тата та ӳсет. Ял фельдшерӗ программӑпа тӗрев илме май пултаракансен йышне малашне фельдшерпа акушер пунктне ӗҫлеме пыракан акушерсемпе медицина сестрисене те кӗртнӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Инесса Потапова, Игорь Зверев. Кӑшӑллӑ вирусран массӑллӑ вакцинаци тӑвасси малалла пырать. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Енре 90 пин ытла ҫынна сыхлӑх эмелӗ янӑ. Хальхинче тухтӑрсем ҫул-йӗр ӗҫченӗсем патне ҫитсе килчӗҫ. Чир-чӗр ересрен сыхланасси унран сипленессинчен ҫӑмӑлрах. Кӑшӑллӑ вирус пирки калас пулсан та ҫавах. Коронавирусран сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел вара – вакцинаци. Ку вакцина эпир пӗлтӗрхи ноябрь уйӑхӗнчен усӑ куратпӑр. Хӑйӗн лайӑх енӗсене веҫех кӑтартрӗ ҫак вакцина. Веҫех йӗркеллӗ переноситься тӑвать. Нумай ҫынна турӑмӑр республикӑра. 90 пин ытла ҫынна вакцинаци тунӑ. Пире питӗ савӑнтарать ҫак работодательсем пирӗнпе килӗшӳллӗн хӑйсен сотрудникӗсене вакцинаци тума килӗшнишӗн. Ҫул-йӗр тытӑмӗнче ӗҫлекенсемшӗн ҫуркуннехи-ҫуллахи вӑхӑт чи хӗрӳ тапхӑр шутланать. Ӗҫ вырӑнӗнчех прививка туни питех те меллӗ, ниҫта та кайса вӑхӑт ирттермелле мар. Пӗлтӗрхи ҫул хӑш-пӗр рабочисемпе механизаторсем кӑштах чирлекелесе илчӗҫ. Вӗсем больничный илнӗ вӑхӑтра ҫак пире коллееран хӑватать. Ҫавӑнпа эпир кӑҫал ыйтрӑмӑр строительный поликлиникӑран ҫавӑн пек май пулать-ши тесе пирӗн пата кунта ӗҫ вӑхӑтӗнче килсе кайма. Вӗсем, конечно, пире отказать тумарӗҫ. Коронавирус чирӗпе нумайӑш чирлерӗҫ. Эп то шутланӑ тӑрӑх прививка тумалла пулса шутлатӑп. Кӳршӗ ялсенче те чирлесе леш тӗнчене каякансем те пулчӗҫ. Тавтапуҫ ҫак медицинӑра ӗҫлекенсене ҫак ӗҫ вӑхӑтӗнче прививка тунӑшӑн. Иммунитет ҫирӗпрех пултӑр тесен вакцинацие икӗ тапхӑрпа ирттереҫҫӗ. Малтан тухтӑр пациента тӗрӗслет, унтан прививка тӑвас текенӗн анкетӑпа килӗшӳ ҫырса хӑйӗн ирӗкне ҫирӗплетмелле. Кашни ҫыннах кӑшӑллӑ вирусран вакцинаци мелӗпе хӳтӗленни ҫинчен электронлӑ паспорт параҫҫӗ. Вӑл патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗн сайтӗнче вырнаҫнӑ. Унта пациент хӑйне еплерех туйнине, мӗнле эмелсем ӗҫнине палӑртса пыма пултарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан республикӑн кӑҫалхи хысни ытларах тулса пырать. Ӳсӗм 7% яхӑн. Уйрӑмах вырӑнти бюджет пуянланни палӑрать. Районсемпе хуласен иртнӗ виҫе уйӑхри тупӑшӗ иртнӗ ҫулхи ҫак тапхӑртинчен самай пысӑкрах. Кун пирки паян Чӑваш Ен Правительствин черетлӗ ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Пӗрремӗш кварталта ҫулталӑкри тупӑш виҫин чӗрӗкне кӑна мар, 27 ытла процентне пурнӑҫланӑ. Налуксем пуҫтарасси лайӑхланнипе, патшалӑх пурлӑхне тара панипе те ҫыхӑннӑ ҫакӑ. Хысна тӑкакӗсем те пӗлтӗрхинчен нумайрах. Уйрӑммӑн илес пулсан вӗрентӳ тытӑмне 10% ытларах укҫа уйӑрнӑ. Ку чи пысӑк ӳсӗм. Хушма нухрат класс ертӳҫисене хавхалантарма, тӳлевсӗр апатлану тӑкакӗсене саплаштарма ача сачӗ тума кайнӑ. Ҫураки хӗрсе пынӑ вӑхӑтра ял ҫыннине тӳрремӗн пырса тивекен йышӑну та турӗҫ паян. Чӑваш Енри ҫӗр ӗҫченӗсем тыр-пул акса ӳстерме тӑкакланӑ укҫан 50 процентне тавӑрма пултарӗҫ. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче паян ҫак саккун проектне ырларӗҫ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов пӗлтернӗ тӑрӑх, аграрисене пулӑшма чикӗ леш енне тулӑ, урпа, ыраш, куккурус, рапс, хӗвелҫаврӑнӑш, соя ӑсатнӑшӑн патшалӑх пошлини тӳленине саплаштарма укҫа уйӑрӗҫ. Паянхи кун тӗлне ҫак субсидие республикӑри 500 ытла пӗрлешӳ илме пултарать. Кӑҫал сывлӑх сыхлавӗ те хушма пулӑшу илет. Ҫӗршыв хыснинчен килекен 1 миллиард та 600 миллион тенке сывлӑх сыхлавӗн пирвайхи тытӑмне вӑйлатма ярӗҫ. Вӑл шута профилактика ӗҫне анлӑрах йӗркелесси, фельдшерпа акушер пункчӗсем тӑвасси тата ытти те кӗрет. Асӑннӑ укҫан пӗр пайӗ вара кӑшӑллӑ вирусран сиплемелли эмел таврашӗ туянма кайӗ. Халӑх сывлӑхӗ тухтӑрсенчен кӑна мар, кашни ҫынран хӑйӗнчен нумай килет. Сывлӑха ҫирӗплетмелли майсене ытларах тӑвасси вара патшалӑх тивӗҫӗ. Ҫак тӗллевпе Шупашкарта часах ҫӗнӗ спорт шкулӗ пулӗ. Унта ушкӑнпа вылякан вӑйӑсене аталантарӗҫ. Тӗпрен илсен ачасемпе ҫамрӑксене волейбол выляма хӑнӑхтарӗҫ. Ҫӗнӗ шкул авӑн уйӑхӗнче вӗренӳ ҫулӗн пуҫламӑшӗнче ӗҫлесе каймалла. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин. 2018 ҫултанпа Раҫҫей шайӗнчи чи лайӑх зоотехник-селекционерсене палӑртаҫҫӗ. Малтанах маттуррисем регион шайӗнче тупӑшаҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе пӗлтӗр выльӑх-чӗрлӗхпе ӗҫлекенсем пӗрле пухӑнаймарӗҫ. Кӑҫал вара ӑстасем Шупашкар районӗнчи Тутаркассинче тӗл пулчӗҫ. Конкурс вӑрттӑнлӑхӗсемпе манӑн ӗҫтеш Алина Сусметова паллаштарать. Чебамилк пӗрлешӳри ӗнесем иртенпех юрӑ-кӗвӗ итлесе кавлеҫҫӗ. Кунта зоотехник-селекционерсене хӗрӳ тупӑшу умӗн Шупашкар районӗнчи пултарулӑх ушкӑнӗсем саламлаҫҫӗ. Яланхиллех ӑмӑртӑва Чӑваш Республикин тата Раҫҫей Федерацийӗн ялавӗсене ҫӗкленипе уҫрӗҫ. Ку тивӗҫе зоотехниксен республикӑри пӗрремӗш конкурсӗнче мала тухнӑ Муркаш районӗнчи Мария Иминовӑпа тата машинӑпа сӗт сӑвакансен 38-мӗш ӑмӑртӑвӗнче ҫӗнтернӗ Тӑвай районӗнчи Наталья Ярастовӑна шанса пачӗҫ. 18-мӗш ҫулта пирӗн пӗрремӗш конкурс пулчӗ зоотехник-селекционерсен. Питӗ йывӑрах туйӑнмарӗ, конечно, но хатӗрленсессӗн, тӑрӑшсассӑн хамӑр йывӑр пек туйӑнмасть, хамӑрӑн тӑрӑшмалла, хатӗрленмелле. Ҫӗнӗлӗхсем, вӗреннӗ вӑхӑтра ҫӗнӗлӗхсене туйса илетӗн. Ну, ун чухне эпир понятировка ҫулталӑкра мӗн ӗҫленине туса кӑларӑн та, понятировка ҫулталӑкра ӗҫленине сехет хушшинче туса кӑлартӑмӑр ӗнтӗ. Вот ҫавӑ йывӑртарах пулчӗ. Чи лайӑххисем пуҫтарӑннӑ. Ӑратлӑ выльӑхпа ӗҫлекен хуҫалӑхсем пирӗн республикӑра паянхи кун 17. Мана каланӑ тӑрӑх, кунта пурте хутшӑнатӑр эсӗр паян. Сире пула, сирӗн пек предприятисене пула, эсӗр тӑрӑшса ӗҫленине пула туллин республикӑра сӗт калӑпӑшӗ ӳссе пырать кашни ҫул. Ӗне пуҫӗ те ӳссе пырать ял хуҫалӑх предприятисенче, фермер хуҫалӑхӗсенче ӳссе пырать, ял хушшинче чакать пулсан та. Ку ӗнтӗ вӑл ытларах ӗнтӗ ӗнен тухӑҫӗ ӳснипе, продуктивность тепӗр ӳснипе нумайрах сӗт суса илнӗ пулсан, суса илнипе 5 ҫул каялла суса илеттӗмӗрччӗ 5000 ҫурӑ пӗр ӗнерен. Кӑҫал 6000 ҫурӑ 2020 ҫулта. Ӑратлӑ выльӑхпа ӗҫлекен хуҫалӑхсенчен те 8-9 пин суса илекенсем те пур. Чӑн та, сӗт, аш-какай кӑтартӑвӗ ӳсесси зоотехник-селекционерсенчен нумай килет. Вӗсен куҫпа пӑхсах ун умӗнче мӗнле выльӑх тӑнине палӑртмалла. Чирлӗ е ӑратсӑррисене сӗт параканнисенчен уйӑрмалла. Куллен тумалли ӗҫсене конкурсра та кӑтартса пачӗҫ вӗсем. Корова на вид очень красивая, но есть один недостаток. Задние соски чуть-чуть коротковатые, еще и сближенные. А в общем корова очень хорошая, молочная. Выльӑхӑн пуҫӗ пулмалла ҫӑмӑл, мӑйӗ вӑрӑм, ун тӗкӗ пулмалла кӗске, ребройӗсем пулмалла сарлака, лаптак и хушшисем пулмалла виҫӗ пурта кӗмелӗх. Ҫакна паян пирӗн селекционерсем хӑйсен ӗҫӗнче кӑтартса параҫҫӗ. Вӗсем ӗнене оценить тӑваҫҫӗ куҫпа, 100 балпа. Унта кӗрет выльӑхӑн кӗлеткийӗ, урийӗ, ҫиллийӗ. Ҫаксем веҫех стандарта лармалла. Ҫакна вӗсем хӑйсем ӗҫӗнче каждый кун пӑхса тухса начаррисене хӑвараҫҫӗ, браклаҫҫӗ, лайӑххисене малалла аталанма хӑвараҫҫӗ. Ӗне ҫилли вӑрӑм пулмалла, хыҫалалла карӑнса тӑмалла, ун ҫинче юн тымарӗсем курӑнмалла. Ҫакӑн пеккисем нумай сӗт антараҫҫӗ иккен. Паллах, ӑратлӑ выльӑхсемпе ӗҫленӗ чухне кирлӗ хутсене те хатӗрлеме пӗлмелле. Конкурса хутшӑнакансем пурте тенӗ пекех ҫак тупӑшусем кирлине, малаллахи ӗҫре пулӑшнине палӑртаҫҫӗ. Эп ку конкурса иккӗмӗш раз хутшӑнатӑп. Пӗрремӗш конкурс вӑл пирӗн хамӑр колхозра пулнӑччӗ 18-мӗш ҫулта. Халь опыта пӑртак ӳстерес тесе тата ӑнланас тесе ку конкурса хутшӑнса пӑхас терӗм хама тӗрӗслеме. Конкурсра иккӗмӗш раз хутшӑнап. Конкурсан тепӗр хамӑрӑн мӗскер хамӑр навыксене ӗнтӗ кӑтартма тесе килтӗмӗр. Мӗн пӗлнине. И тата ҫакӑнтан тата пысӑкрах пӗлӳсем илсе каясшӑн. Конкурс условийӗсемпе пӑхсассӑн ӗнтӗ 18-мӗш ҫулхинчен хальхи условисем йывӑртарах. Совсем разница нумай. Ну ӗнтӗ, мӗнле каламалла, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме тӑрӑшатпӑр-ха ӗнтӗ. Тупӑшу 2 куна пырать. Республика шайӗнче ҫӗнтерекенсем вара ҫӗртме уйӑхӗн 7-11-мӗшӗсенче Тутарстанра республика чысне хӳтӗлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Отиков. Вӑрман та каснӑ, авӑн та ҫапнӑ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Пӗчченхыр ялӗнче пурӑнакан Мария Федорова хӑйӗн ӗмӗрӗнче нушине сахал мар курнӑ. Ачаранпах кинемей ӗҫе пиҫӗхсе ӳснӗ. Тӑхӑр теҫеткерен каҫнӑскер вӑрҫӑ ҫулӗсенче ырми-канми тӑрӑшнӑ. Ҫӗнтерӗве тылра туптанӑ паттӑрпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Атте те ывханчӗ пуль, анне те ывханчӗ пуль. Ик ывхан пӗрле пулса пӗтерчӗҫ пуль телее. Паллах, Мария Егоровна Федорова ҫуралсан ашшӗ-амӑшӗ ылханман ӗнтӗ. Хӗр пӗрчи килнипе вӗсем савӑннах. Анчах та самани ҫапла пулнӑ. Ашшӗ-амӑшӗн арман пулнипе вӗсене кулак тесе айӑпланӑ, Ҫӗпӗре ӑсатнӑ. Кипкери Машӑна та ҫывӑх ҫыннисем пӗрле илсе кайнӑ. Ҫапла пуҫланнӑ Мария Федоровӑн кун-ҫулӗ. Атте-анне шахтӑра ӗҫлетчӗ, эпир путвалта пурӑннӑ. Ӑна аслисем пӑхнӑ. Ҫӗпӗртен каялла хӑҫан таврӑннине эпӗ астумастӑп, аса илӳ ҫӑмхине сӳтрӗ Мария Егоровна. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ чухне кинемей улӑхра ӗнесем пӑхнӑ. 11 ҫулта пыракан хӗрача та аслисемпе пӗрлех вӑрҫӑ нушине хӑйӗн ҫинче тӳснӗ. Вӑрман каснӑ эпир Стукасси патне ячӗҫ пире. 32 года арҫын ача, вӑл та пин пӗрле ун чухне ҫыннисем ҫуккӑ. Эпир тӑваттӑн уйрӑм пире кастараҫҫӗ. Арҫыннисем леш юлнисем вӑрҫӑ, вӗсем хӑйсем уйрӑм. Пӗр йывӑҫа пӗр эрнере аран касса тураса пӗтертӗмӗр. 30 кубометр вутти пулчӗ, метр вӑйӗсем ҫук. Хӗлле вӑрман каснӑ, ҫулла колхозра ӗҫленӗ. Авӑн ҫапнӑ вӑхӑтра ирхи шуҫӑмпа тухса кайнӑ та каҫ кӳлӗм килнӗ. Тырӑ акнӑ, суха тунӑ, икӗ лаша кӳлсе жнейкӑпа тырӑ вырнӑ. Мӑн ҫын тумалли ӗҫсене пӗве кӗмен ачасем тунӑ. Ҫав чермӗш хӗрачи вилнине астӑвап. Эпир ҫапла ӑнкаланатпӑр. Машинсем чупаҫҫӗ. Вӗсем те вӑрман каснӑ пыраҫҫӗ ҫамрӑксем. Ман пеккиех ӗнтӗ вӑл. Ҫав машинана те ун хӑпарскать вӑл машини. Прицепе тавӑскан тайланнӑ. Эпир ташпӗттӗмӗр, вӑл тари мар пуҫ урлӑ мӗнне каҫҫӗ карӗ. Прицеппи. Прицеппи. Вилчӗ вӑл хӗрача, сап-сарӑскерччӗ. Нушине, тертне чылай курнӑ пулсан та Мария Егоровна пурнӑҫа юратать. «Ӗҫ мана вӑй парса пынӑ. Ачасене те ӗҫе юратма вӗрентрӗм», тет кинемей. Мария Федорова мӑшӑрӗпе пӗрле ҫичӗ ача, виҫӗ ывӑлпа тӑватӑ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Кашнинех Тӑван ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫын тунӑ. Ҫичӗ ача ҫуратнӑшӑн вӑл ача амӑшӗн медальне тивӗҫнӗ. Халӗ Мария Егоровна 11 мӑнукӗпе, ҫичӗ кӗҫӗн мӑнукӗпе тата пӗр кӗҫӗн кӗҫӗн мӑнукӗпе савӑнать. Вӗсем мана пурӑнма вӑй-хал параҫҫӗ, тет Мария Егоровна. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. Ҫак эрнере Шупашкарта спорт гимнастики енӗпе Раҫҫейри ҫамрӑксен ҫуллахи пиллӗкмӗш спартакиадин иккӗмӗш тапхӑрӗ иртет. Ӑмӑртусене 12 регионтан чи пултаруллӑ 70 спортсмен килсе ҫитӗ. Чӑваш Ен чысне сакӑр гимнаст хӳтӗлӗ. Халӗ вӗсем хӗрӳ тупӑшӑва хатӗрленеҫҫӗ. 13 ҫулти Екатерина Андреева ку спорта ӑнсӑртран лекмен. Мӗн пӗчӗкрен лара-тӑрма пӗлменскере ашшӗпе амӑшӗ гимнастика секцине ҫырӑнтарнӑ. Ҫапла 8-мӗш ҫул вӑл хӑйӗн пултарулӑхне туптать. Тренировкӑсем кунсеренех 6-7 сехете яхӑн иртеҫҫӗ. Унсӑрӑн ниепле те май килмест. Ҫакнашкал кӑткӑс хусканусем тума пысӑк ӑсталӑх кирлӗ. Спорт гимнастики черчен те илӗртӳллӗ, ҫав вӑхӑтрах ҫирӗп кӑмӑллӑ хӗрсемшӗн хӑрушӑ та пулма пултарать. Тӗрлӗ снаряд ҫинче хускану тунӑ чухне ӳксе суранланасси те часах. Ҫавӑнпа асӑрханулӑх пирки манмалла мар. Йӗркене пӗлсе тренерсен кашни сӑмахне ӑша хывса ӗҫлемелле. Илӗртӳллӗ те кӑсӑклӑ спортӑн ҫак тӗсне хӗрсемпе танах арҫын ачасем те кӑмӑллаҫҫӗ. Антон Антонов гимнастика тыткӑнне мӗнле ҫакланнине сиссе те юлмарӑм тет. 4 ҫулта чухне вӑл пуҫласа гимнастикӑпа паллашнӑ. Унтанпа пӗрре мар ҫитӗнӳ тунӑ. Умра вара яваплӑ тапхӑр. Раҫҫейри чи ӑста та пултаруллӑ спортсменсемпе вӑй виҫме тивӗ. Тупӑшусем Шупашкарта иртни вӑй-хӑват хушнине пӗлтереҫҫӗ гимнастсем. Ӑмӑртусен финалӗ вара утӑ уйӑхӗн 4-мӗшӗнчен пуҫласа 11-мӗшӗччен Хусанта иртет. Унта Чӑваш Енӗн тӗп хулинче иртекен ҫамрӑксен ҫуллахи 5-мӗш спартакиадин 2-мӗш тапхӑрӗнче мала тухакан гимнастсем тупӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ульяна Пятакова, Игорь Зверев. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.